Sonpho aputhak akimangpen KSA Arni hot hipin apartment kachesong kecheng. Kiduk dat arara tomapan ake joypen DMB hemasarnung keron. Dator arat ben Karbi Anglong Autonomous Council CEM apan kachuru. Karam pini Adap Abirta longpen nili Abirta thanmang phi sami Juli bepi nanarjik tha Birtang tonpen. Sonpho aputha kemang padosi thereni phaisir kep arni pen KSA Inglongpho Hamren Regional Committee atum Hamren hithi kimi along arni hot hipin apartment kachesong padopon. West Karbi Anglong District pen Meghalaya ahoy Block 1 pen Block 2 along Prabjin pen Assam mate Karbi Anglong District Autonomous Council ahin pen kaching thura sai dengpon serak nangji. Lower Kopili Hydroelectric Project kasalam mahut kisung ki phodon ahem tun atomaphan kera pajir nangji. Kachongdat amen pen Karbi Anglong nang kilo atomaphan khang nangji lapen Hamren ahithi along Karbi Rejo atomaphan kirung kerek ajakong pinangji pu hei hoi aputhak akimang padosi kedamtang thereni phaisir kep arni pen KSA Hamren Regional Committee atum Hamren ahithi kimi along arni hot hepin apartment kachesong asai kedengpon. Laso ahut KSA Hamren Regional Committee amaipu chunbang lapen klembang atum sonpho akimang aputhak ase kethepen hang taramponsi ke hang pasoponlo. Newsdesk report Karbi Anglong live. Idon ahemtun kachobojeji aphan hem asarnung kimesen kinang sot puajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang alamtoy atengpen DMC pen hem asarnung kironasai kedeng. Lang ikha lake kopi amai si lapuan armu kachingrum aratlo. Mai meeting kedoma mate kecho kijun amai tong kedolo nanglitum chini igma. Bonta laki kichukijun amai takali lapen meeting mai leke do takali. Laki Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangpen kiduk det arara tumaphan kapanong pon hem asarnung kirona saisi klempo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM aridak kipidun alu aphan ke DMB ahinpen sarnung ipajirpon. Tangte lang ikha labangso ridak CEM kipidun aridak binong loma. Mate alo kachupidun atum antong CEM aridagason tokpon aretma lang ikha. Bonta Karbi Anglong life pen kahom ridam pen kethek dunlong atengke along tin alo along si CEM aridak kapreksi thek onlong. Bonta CEM aridak kachipidun along silstam kavedera jok radatum aninghang aling si CEM aridak ke tokpon ason si thek onlong. Jongsi CEM amithang aridak kachipi along silstam pipondera sonte lapuson asay abangke claim hai bang update tathek busi ningje pon. Newsdesk report Karbi Anglong live. Ni hydroxy arni pen GGKSA pen patir pipon si Guwahati arong sopi along kibipon ingdeng prikebrahini ningkan ese kapatu kacepate pini pajut ponpo. Lo ke Charlie ahin paprang dunangji poson thak thaksi kapathu ahinta paprang dunangji pupenajok Greater Guwahati Karbi Students Association patir piponse aningkanbang ason thak thak peneng lethota ingdeng prikebrahini kechok ningkan esek pen ephong Guwahati arong sopi along lo ke Charlie dun Karbi ariso ejang angbong ason kapathu kacepate padopon lo. Labangso kapathu lake kedamtang thereni hydroxy arni pensi pangching ponlo. Laso ahut nini kechok arni mate ni pioneer cap arni so arlo lapen so atum angbong keng dongdang kekat kaching bai karju kethak kacepate pendanglo there ni pioneer cap arni International Women's Day arni pacheton dun se Guwahati rongsopi along kedo lo Charlie abang piatum katalon padodun. Pini there ni pai cap arni si labangso ningkane se kapathu pajut ponpo. Newsdesk report Karbi Anglong live. Rihingame kache thorlong lipin kiduk kelak parpik daithor araratum Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangpen local MSC Richard Tokbiatum aphan kachoro. Karbi Anglong District kedamtang Chris Irkebra Pokebra isi aningkan
amahang theklo pupen non anta rihing ame kache thorlong lipin duar bagori constituency arlo deithor ahabar pregjam arong araratum lapen deithor ahithi along kulat kachubidun kiduk kelak araratum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangpen Local MAC Richard Tokbiatumaphan Kurwangthung Lapen Kachoro Pajirpon Alang litumaphan Kachoro Ponat Helake Duar Bagori Constituency Alongpen Penangan Kithe Kidingatum MAC Chepamandun Tanglo Bonta Atok Anu Adim Rihing Amepen Kapathe ang Ponang Jipu Kamatha Bang Kavedera Jok Karbi Anglong Autonomous Council Arta Trokep Rasir Kep Nang Pleng Derapita Kangting Siring Pensi Deithor Ahabar Pregjam Atok Anu Arong Araratumke Sai Jok Jepen Choboche Nang Bomlo Bonta Kaiki Amat Kiduk Kelak Araraphan Kangthur Ponjia Phan Aning Ki Hangpar Pik Abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Ahin Pen Local MAC Richard Tokbia Phan Kapin Khat Ateng Pen Deithor Ahabar Rihing Ami Kili Lepin Atok Anu Arong Alongta Solar Ami Akira Pajiodamsi Pini Arni Anke Ajo Phirlota Turi Turbong Asonsi Nang Manlo News X Report Karbi Anglong Live Pini Adap Abirta ke lapuan sigang toniklo domi thakmi kardom